Amalawi azanga, ndafika kuno masiku awiri apitawo kuchokera ku ulendo wa kunja umene ndinakayimira dziko lino pa misonkhano itatu. Woyamba ku Switzerland, wokamba za chuma, World Economic Forum, ndipo iwiriyo ku dziko la Equatorial Guinea pa nkhani za African Union. Pa nthawi imene ndinali kunja, pali zinthu ziwiri zimene zinachitika. Choyamba nchakuti ndondomeko imene ndidalamula kuti ikidwe ni cholinga chakuti ndalama zakunja zizigulidwa pa mtengo woyenera inayikidwa. Ndiye pakuti pali chiyembekezo chakuti mitengo ya zinthu zogulidwa kunja kwa dziko lino ikwera kukhudza aliyense. Ndidaperekanso kwa nduna owona za chuma ndondomeko yochepetsa kagwiritsidwe ntchito ka ndalama m'boma, ndipo ndondomekozo ziyamba kugwira ntchito kukhazikitsidwa mwezi wa Juni tikuyamba mawawo. Chachiwiri chimene ndidawuzidwa ndili ku ulendo umenewo nchakuti masamba a mchezo, social media, manyuzi komanso mawayilesi adawulutsa nkhani yakatangale yokhudza nzika ina ya ku Mangalande, ndikuti anthu ena ogwira ntchito ni ine adatchulidwa mu nkhani imeneyo. Lero nufuna nkambe za zinthu ziwiri zimenezi. Pa nkhani ya kusintha kwa ndalama ya kwacha, nikudziwa kuti nzopweteka, koma chifukwa chakuti tachita ngati kubwezeretsa mchimake fupa limene linatulukira kunja kwa thupi. Chimenechi ndi chinthu choyenera, ndipo nchofunika chichitike kuti tichize mavuto azachuma mdziko muno. Mtengo umene timagulira ndalama zakunja udali wolakwika, ndipo chifukwa cha ichi chuma chathu chimavulala, makamaka cha anthu amene amachita malonda ogula zinthu zakunja, mabizinesi yawo amaonongeka. Masabata atatu apitawo ndanena kuti tiyika ndondomeko zimene panopa ndi zopweteka, koma pakutha pa nthawi imeneyi zithandiza kuti chuma chathu chibwererenso mchimake. Kukoza mtengo omwe timagulira ndalama zakunja ndi njira imodzi yokoza nkhani ya zachuma mdziko muno. Tsono poti fupa limeneli libwerezetsedwe mchimake, ndondomeko zochepetsa kagwiritsidwe ntchito ka ndalama za mboma zimene ndidawuza ndunawa azachumawa ziyamba kugwiritsidwa ntchito. Nikudziwa kuti izi nzopweteka monga nanena kale kwa tonse, chifukwa kukwera kwa katundu amene timaoda kunja ngati dziko kumapangitsanso kuti muchepetse katundu amene mungagule. Choncho nchinthu chofunikira kuti nafenso amene timagwira ntchito zokutumikirani mboma tichepetsenso kagwiritsidwe ntchito ka ndalama. Tsono nkuze ndondomeko zimene nawapatsa nduna kuti akhazikitse zomwe palibe wina aliyense mboma akuloledwa kusintha ofesi yanga isanavomereze. Choyamba, aliyense ogwira ntchito mboma
kuphatikizapo ineyo, asayende maulendo akunja odutsa atatu mu miyezi imene yatsalayi pa chaka chino, pokhapokha patakhala zofunikira zina. 2. Takhazikitsa njira zowunikira nambala ya anthu amboma amene aziloledwa kuyenda pa ulendo uliwonse wakunja. 3. Taletsa kulandira ndalama yowonjezera ya allowance pa misonkhano, pa ma-workshop, pa ulendo kaya ma-conference amene ochititsa ake apereka kale ndalama zoyendetsera msonkhanowo. 4. Ogwira ntchito mboma amene akuyenera kukagwira ntchito maiko ena amu Africa nthawi zonse azigwiritsa ntchito economy class poyenda. 5. Adindo onse akuyenera kusamalitsa za nkhani yakayendedweyi, ndipo amene satsatira izi adzayankhapo. 6. Mabodi onse amakampani aboma kapena nthambi za boma azikumana kosaposa kanayi pa chaka pokhapokha ngati atenga chilolezo kuchokera ku ofesi yanga. 7. Mafuta amene nduna zimayendera achepetsedwa ndi 20%. 8. Mafuta azipatsidwa kwa okhawo amene akuyenera kulandira mafuta, ndipo ofesi yanga itulutsa ndondomeko ya anthu oyenera kulandira mafuta posachedwapa. 9. Ndikulamula nduna a transport kuti apereke ndondomeko ku mabungwe onse aboma yakagwiritsidwe ntchito ka mafuta pa galimoto iliyonse pa maulendo ataliatali. 10. Magalimoto aboma apapool asayende kudutsa 6 p.m. pokhapokha ngati pali chilolezo chimene mwatenga kuchokera ku ofesi yanga. 11. Kuchokera lero pasapezeke nthambi iliyonse ya boma imene igule galimoto. Ofesi yanga iperekanso ndondomeko za mtundu wa galimoto zimene maofisala osiyanasiyana potengera magredi awo aga ndalama m'mabungweyo. 14. Mabungwe aboma asagule katundu kunja ngati katunduyo akhoza kupezeka mdziko momuno. 15. Kuti tikhale ndi ndondomeko ya mphamvu yoyendetsa zinthu ndatchulazi, komanso ndondomeko zina m'mabungwe ndi nthambi za boma, nasankha Ms. Colleen Zamba ngati Secretary to the President and Cabinet kuyambira lero, ndipo iwo alowa m'malo mwa bambo Zangazanga Chikhosi amene apatsidwa ntchito zina. Tsopano tikambeza nkhani ya corruption, katangale, ziphuphu zimene zikumvekazi, makamaka zokhudza anthu ogwirana ndi ntchito. Mudziwa kuti nkhani imeneyi komanso mapepala amene akugwiritsidwa ntchito pa mlandu umenewu ku United Kingdom ali ponseponse, maka pa social media ndi malo ena. Ndipo kutengera maripotiwo, munthu wa ku Britain amene akuyankha mlandu umenewu anabwera mdziko lino miyezi 2 yapitayo, ndipo atabwerera ku UK adamangidwa nafunsidwa mafunso, kenaka adamusiya pa bail. Ndipo atatero iye adapempha khoti komweko kuti lisinthe ndondomeko ya bail yake, koma adamkaniza kusintha ndondomekoyo chifukwa bungwe la National Crimes Agency la ku UK lidanena kuti asasinthe ndondomeko ya bailoyo
chifukwa mlandu wake ni waukulu ndipo kukhudza anthu ena akuluakulu ogwira ntchito mboma lathuli, monga Vice President a dziko lino, Chief of Staff ku nyumba ya boma kuno, Solicitor General, Inspector General Amalawi Police Service, Chairperson of Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA, komanso lawyer wa Malawi Police Service. Nzoona kuti nkhani zimenezi nzazikulu ndipo ndikudziwa kuti mitima yanu ili mmwamba komanso njankhawa. Ndikumvetsetsa mkwiyo umene mungakhale nawo pakumva nkhani ngati zimenezi. Nkufuna nikutsimikizireni kuti ngakhale ine mwini nkhanizo zanipatsa maganizo maka potchula kuti anthu akuluakulu mboma komanso kuti munthu ozengedwa mlanduyu abwera mdziko muno ndipo sadamangidwe kapena kufunsidwa mafunso ena aliwonsewo. Koma mkwiyo wokha sungapindule pa nkhani imeneyi. Inu mdanisankha ine kuti ndichipereka ziganizo zimene zingapangitse dziko lathu kupita patsogolo. Ndipo ine mwini ndalumbira kuti ganizo lilonse limene ndingapange lokhudza dziko lino ndidzapanga monga malamulo, mosaopa kapena kukondera wina aliyense. Izi zikutanthauza kuti ngati president ndikuyenera kupanga ziganizo potsatira ndondomeko za chilungamo osati maganizo anga chabe. Ndondomeko zimenezi zimene zimatipanga ife kukhala anthu au munthu. Ndipo mkwiyo wathu sukuyenera kuchotsa umunthu wathu umenewo. Imodzi mwa fundo ngati zimenezi ndiye kuti munthu aliyense ali ndi ufulu wodziteteza pamene akuimbidwa mlandu. Ndipo pofikira nthawi ino anthu amene atchulidwa awa sakuimbidwa mlandu uliwonse. Fundo ina nyakuti munthu aliyense ali ndi ufulu wolankhulapo zokhudza mbali yake pamene ayimbidwa mlandu. Ndipo kufikira mmene tikukambapo palibe mmodzi wa anthuwa amene wayitanidwa kuti afotokoze mbali yake. Tsano tikukambamo sabata latha. Fundo yachitatu njakuti aliyense pamene azengedwa mlandu amatengedwa kuti ngosalakwa kufikira khoti litamupeza kuti ali wolakwa. Ndipo pofikira lero palibe khoti m'Malawi muno limene lawapeza anthu amenewa kuti ndi wolakwa. Ine nimayembekezedwa pamaso pa lamulo kuti nditsatire mfundo zimenezi. N'chifukwa chake nimadikira ochita kafukufuku komanso makhoti kuti agamule ine ndisadachitepo kanthu zokhudzana ndi udindo wa wanthu. Sikuti sindikulemekeza makhoti aku UK kapena maripoti ama news ndi mawayilesi zakwathu kuno, koma sindingapange chiganizo changa potsatira izi m'malo motsatira malamulo a dziko lathu, constitution yathu amene ndi malamulo akulu. Lamulo lathu mdziko muno limandikakamiza kuti ine ziganizo zanga zonse zikhale zovomerezeka ndi constitution imeneyi komanso makhoti athu. Nikugwirizana nanu nonse amene mukunena kuti nkhani zimenezi ziunikidwe mwa msangamsanga kotero kuti zikamachedwa nanenso sizinikomera. Ndipo ena akamayesera kutsekereza nkhani zimenezi ndi zinthu zosasangalatsa tonse.